Koj puas nco txog thaum koj yuav mus Meskas koj tau hais dab tsi rau kuv? Koj twb tau hais rau kuv hais tias ib tug tub ncaws pob dog dig thiab ib tug tub ncaws pob muaj koob nrog npe nws sib txawv qhov twg? Koj hais tias koj tsuas ua tau ib tug tub ncaws pob dog dig xwb. Koj na, hnub no kuv muab lo lus teb rau koj, ib tug tub ncaws pob dog dig thiab ib tug tub ncaws pob muaj koob nrog npe ntawd nkawd ob leeg yeej tsis zoo sib xws. Qhov ntawd ces txawm yog hauv nruab nrab muaj ib tug nplaim taws, nws yog qhov nplaim taws ua rau neeg, ua rau hauj lwm thiab ua rau pob. Los faib nkawd ob lub npe los twb vim yog tib tug nplaim taws me me li no. Ib tug tub ncaws pob tau luag hu tau hais tias ib tug tub ncaws pob dog dig xwb, vim hais tias qhov nplaim taws nyob rau ntawm nws lub nrog ce ntawd nws tsuas lam yog ib tug nplaim taws liab xwb. Nws tus kheej twb dig muag tag lawm, nws yeej tsis tuaj yeem yuav ceev tau nws tus kheej li. Txhais tau hais tias yam uas twb tsim nyog ua ho tsis ua, yam uas tsis tsim nyog ua ho yuav maj ntuj maj teb los mus ua, thiab yam uas tsim nyog nplua taws ho tsis nplua taws, yam uas tsis tsim nyog nplua taws ho tsoo ub tsoo no. Tus neeg ntawd ces yog koj ntag. Yog yuav muab hais kom tsis zoo mloog ces yeej yog koj vwm lawm ntag. Yog yuav hais kom zoo mloog thiaj hais tias koj npau taws xwb, tiam sis koj hais kuj yog thiab los mas. Yog hais tias xav ua ib tug tub ncaws pob muaj koob nrov npe, txawm hais tias qhov phem qhov zoo los yeej yuav tsum ua tiag ua kom dhau. Ua ntej ntawd yuav tsum yog ntsib txoj kev npau taws, tom qab ntawd yuav tsum hla kom dhau txoj kev npau taws. Yav tom ntej yus thiaj yuav ua tau raws li yus lub siab xav, tso yus lub siab nyob kaj lug tsis muaj kev nyuaj siab dab tsi. Xws ib yam li yus npau taws yuav tsum ua tiag ua tsis txhob npau taws. Tshuav ib yam thiab, ib tug tub ncaws pob dog dig thiab ib tug tub ncaws pob muaj koob nrov npe, qhov sib txawv tsis yog hais tias ib tug yog tshaj li dua ib tug npaum li cas, nws yog nyob rau ntawm no xwb. Seb nws puas muaj ib lub hlwb los ua tus coj, puas muaj peev xwm los coj nws pab tub ncaws pob ncaws kom yeej cov dab uas ib tug ib tug nyob tom hauv ntej, thiab ua kom tiav txoj hauj lwm uas yeej ib txwm xav hais tias yuav tsis muaj peev xwm ua tau. Txoj hauj lwm uas koj xav kom kuv ua kuv twb ua tag lawm. Koj los yeej tau pom lawm, txij li thaum koj rov qab los tim Meskas los puas yog kuv twb hloov pauv tag lawm mas? Kuv tau hloov ua tus neeg npau taws tus neeg vwm heev lawm los? Vim hais tias kuv twb nkag siab txog tej no tag lawm. Txij li hnub uas koj mus lawm ces kuv muab qhov rooj kaw, kuv to taub txoj kev npau taws, tau kawm txoj kev vwm, thiab nkag mus rau hauv txoj kev npau taws los txog rau hnub no kuv twb muaj peev xwm hla dhau txoj kev npau taws no mus lawm. Tej yam uas koj xav kom kuv ua kuv twb ua tau lawm, koj puas hnov thiab koj puas pom mas? Yeej tsis yog kuv lam tau lam hais dag koj. Kuv twb ua kiag rau koj saib lawm, nyob rau thaj zeeg ib, koj yeej pom lawm hais tias lawv tog lim hiam npaum li cas rau peb tog, tus txiav txim los phem npaum li ntawd rau peb. Yog hais tias hloov kuv yog koj, koj ho yuav ua li cas no? Kuv mam teb rau koj. Ua ntej tshaj plaws, xuas tib nrig rau tus ua phem rau koj puas yog? Tas ntawd ces xuas tib nrig rau tus txiav txim. Tom qab ntawd ces hle daim ntaub tus thawj tub ncaws pob no, muab cuam pov tseg ces tawm mus lawm. Kuv puas tau ua li ntawd? Kuv tsis tau ua. Yog vim dab tsi? Vim hais tias kuv twb nyiaj dhau qhov npau taws ntawd lawm. Kuv xav siv tus nplaim taws uas koj muab rau kuv no siv kom muaj txiaj ntsig rau peb pab tub ncaws pob, coj los hlawv yus tus kheej, thiab muab coj los hlawv peb tog sawv daws, thiab kuj coj los hlawv lawv tog uas 11 leeg thiab 80 txhiab leej neeg uas tuaj saib peb ncaws pob ntawm lub siab, coj los qhia rau neeg thoob teb chaws hais tias txoj kev ncaws pob hnub no nws yog ib tug nplaim taws uas sawv daws muaj lub siab rau txoj kev ncaws pob hlawv tawm los mus. Ntseeg kuv, ntseeg kuv, ntseeg kuv. Hnub no nyob rau saum kuv lub taub hau tau kaw ib tug ntawv cia lawm, koj ntsia puas pom mas? Yuav tsum yeej xwb.